Esselamu aleyküm, sevgili dostlar, vaqtı şerifleriñiz hayırlı olsun. Tekrar Bizim Vatan programmamız yayınını başlay. Hoş keldiñiz deyim. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler. Bugünki yayınımız, men bellesem, pek meraqlı keçer. Bugünki subet bizim halqımızğa belli insan, şair, yazıcı, dramaturg Ümer İpçiniñ oğlu, İrade cemiyetiniñ teşkilâtınıñ reisi Yaqub ağa İpçi. Hoş keldiñiz, Yaqub ağa, yayınımızğa. Hoş keldiñiz, ocam. Nasılsıñız? Allağa şükür, sağ oluñız. Özleriñiz de yahşısız, ebet. İnşallah yahşımız. Sizi gördük, daa yahşı olduq. Bugünki mına bu daqqalarda men siziñ programmañızda iştirak etkenim meni daa da bir yaşımnı çıqara, yaş olaraq duyam özümni. Öylemi? E, sağ oluñız. Yahşı programmañız bar. Çoq teşekkürler. Sağ oluñız. Selâm aleyküm, sayğılı, sevimli halqım, menim aziz vatandaşlarım. Evet. Mına sırası keldi bugün sizlernen kelip bir-eki körüşmege. Halqımız asırlar devamında adaletsizlikke qarşı turıp, çeşit vastalarnen küreşe edi. Er angi asır öz qaramanlarını meydanğa ketirdi. Belli neşir, yazıcı, şair ve dramaturg Ümer İpçi de istisna degil. Şair öz eserlerinde şu küreşni aks ete edi ve bugünki küngece onıñ oğlu Yaqub İpçi devam etmekte. Yaqub İpçi 1938 senesi fevralniñ yigirminde Özbekistanda dünyağa keldi. Baba faaliyetinen meraqlanıp, kiçkene Yaqub İpçi 1947 senesi mektepke kete. Mektepte on eki yıl oquy. 1963 senesi evlenip qoranta qura. Bugünki künge Yaqub beyniñ beş torunı ve yedi torunçesi bar. İstidatlı Yaqub İpçi qorantasına daima vaqıt ayıra, amma buna baqmadan İdare cemiyet teşkilâtını qurıp, babasınıñ işlerini inkişaf ete. Burada men teleseyircilerimizniñ fikrini celp etmek isteyim. Neye? Şimdi, bilesiñiz, öyle insanlar var aramızda ki, özleri küçük, büyük teşebbüsler yapmıştır. Amma olarıñ babaları, keçmişleri Vatanda olğan vaqıtta da büyük teşebbüsler içinde olmuştırlar. İşte, bugünki misafirimiz Yaqub ocamız olardan birisi. Yaqub ocam, men ocam deycem size, eger mümkün olsa. Sağ oluñız. Evet, siz teşkilât qurduñız Qırımda, amma siziñ bu biraz tarihiñizden, keçmişiñizden, babamız, yani ocamız Ümer İpçiniñ hayatından, yani biraz sizi öyle bir tanısaq nasıl olur? Buyurıñız. Bu işte pek uymuşlı mesele. Alma terekten uzaqqa tığırmay degenler. Onıñ içün men babamnı tek tüşümde, tek anamnıñ, yaqın soylarımıznıñ ikâyelerinden kördim. Çünki babamnı 39 yaşta olğanında apiske alğan vaqıtta men daa anamnıñ qarnında öse edim. İ bu taraftan, ebet, maña büyük bir ziyan ketirildi. Men onı er vaqıt unutmay edim, kimni oğlu olğanım, babama oşamaq istey edim. Arzularım tek mına şu eski uyuşıqlı zamanlarda keçken halqımnıñ taqdirinden başlana. Em de bütün ömür men tüşüne edim bu meseleni, neçün oldı da bizler özbekler arasında ösemiz, tanımağan tilde. E, yani başqa yerde olduğuñızı endi farq etesiñiz, ya, vatanda olmağanıñızı. Ebet, balalıqtan duya edim men. Köresiñiz, ya. Soñ aqılımda qaldı, birinci sınıfqa şu ketirgen yılı qışlaqa ketirip töktiler bizlerni. Kümes içinde yaşay edik. Bir özbek qorantasınıñ kümesinde yaşay edik. Bir qızçıq, bir oğlançıq. Tatam menden sekiz yaş büyük. Ekinci, birinci tatamnı nemseler vaqtında nemseler Germaniyağa alıp ketken ediler, kontslagerge. Men endi añlay edim, pek uymağan bir vaziyette qaldıq. Lâkin anam, ğaripçik, er vaqıt ayta edi, Balam, bu künler keçer. Sen büyük insannıñ oğlu olasıñ, sen de büyürsiñ, ösersiñ. Bizlerge yardım etersiñ ösken soñ. Babañnı da azat etmege yardım etersiñ. Amma babañız siznen degil, o hapiste. E, o hapiste da. Evet. 37 senesi onı apiske alğan ediler. Şimdi men sizden bir bunı soramaq isteyim de, bu babañız Qırımda olğan vaqıtta bizim devlet teatrımız o zamanlar işte şeerin merkezinde olğan, orada ilk müdür oldı hem de, doğrumı? Hem teşkil eticilerden birisi, bilgenime köre, eger yanlış degilse, ve ilk müdür olan bir insan. Böyle bir Bir tanıştırsañız böyle bir bu taraftan. Nu, ebet, babamnıñ bu meselenen oğraşqanı endi o balalıqtan başlanğan edi, çünki onıñ anası Arslan ağa malesiniñ Bağçasarayda müdiresi edi. Anda bir seksenge yaqın qızçıqlar, o qız mektepçige edi. Ana, öyle bir qorantada östi bizim babamız. Anamız da. Soñ Bağçasaray şeeri o zamanları, ebet, Qırımnıñ merkezi şeeri sayıla edi. Ana şu yerlerde men dünya kördim. Babamnı apiske aldılar, lâkin men anda yaşay edim. Asıl Bağçasaraylı mısıñız siz? E, Bağçasarayda Asıl doğdım. Bağçasaraylısıñız, evet. E, Bağçasaray degende, ebet, men köküsim mına böyle kerile, Bağçasaraylım men dep. Maşallah. Da. Aytacağım şu ki, mına bu mesele bizlerni em aşalay edi, em bizlerge küç bere edi. Bu nasıl adaletsizlik de bizler mına böyle vaziyette qaldıq. Bütün ömür, ebet, bütün damarlarımız, niyetlerimiz episi Qırımğa doğru. Soñ bir yerde eger qırımtatar özüni kösterdi, mına felân işler yaptı, areket ete, ana öyle adamlarnen tanışmağa er vaqıt men can yürekten sozula edim, o yerlerge barıp çıqa edim. Tanışa edim olarnen, çoq şey ögrene edim. Em de babamnıñ aqranları, GULAGdan çıqıp olğan, on yıl müddetin keçirgen adamlar meni tapa ediler, aqıl ögrete ediler, nasıl etip doğru küreşke çıqmaq. Şimdi men aytıp oturmam halqımıznıñ küreşçileriniñ adlarını, o pek çoq olar. Episi aqılımda. Bugün de men olardan ilham alam, olardan ögrenem. Lâkin Alla maña bir bahşış yaptı, meni türmege oturtmadılar. Neçün deseñiz, Bekir Ümerov degen qartlarımızdan belli insan, Qırım komsomolınıñ birinci sekretarı edi, onı da apiske alğan ediler, qabaatlap. O men çalışqan yerime kelip, Dom muzıki, muzıka evi. Samarqandtamı bu iş? E, e, Samarqandta. Siz em çalğıcı oldıñız. Çalğıcı degil, oca, muzıka ocası. Ana, qırımtatar balaçıqları kele ediler, oca tatar olğan soñ, olar da anda baralar. Barıp, ona, olarnıñ ana-babalarına yardım ete edim, akkordeon satın almağa, fortepiano almağa, onı, demek, neme etip, sınap baqıp. Soñ olar evlerine musafirlikke çağıra ediler. Çoq balaçıqlar bizlerden çıqqan soñ, olar da muzıkaçı oldılar. Toylarımıznı yaraştırdılar, çalıp öz muzıkasınen. Ebet, muzıka degen, ne deyim, iskusstvo. Sanat. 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 E, adamğa. ilham bere, göñlüni kötere. Aytacağım şu ki, Bekir Umerovnıñ teşebbüsinen, men yardımınen Samarqandda Aveskârlar tögeregi yarattım. Anda oyun, muzıka. Evet, yırlar. Yırlar. E, birinci kontsertte, birinci kontsertten aldın şeerimizge Qaytarma ansambli keldi de, Fevzi Bilâlov, teatrimizniñ eñ belli yırcısı, Qaytarma teşkilâtınıñ yırı yırlay. V etom gorode svetlıh ogney, v etom gorode dobrıh druzey ya učilsâ jit i lübit. Kak je mne Simferopol ne lübit, dedi da. Ulâ, er kes ayaqqa turdı, el çırıp para. Men oturıp ağlayım şu yerde. Baku türküsini, Baku aqqında türküsini, Simferopol degenine ana öyle bir şamatalar. Aqmeçitni añdılar. Aqmeçitni añdılar. Şu gece men bir türkü yarattım. Yazdıñız yani? Yazdım. Ne, nasıl türküydi o? Şeeriñe qayt degen türkü. Şeeriñe qayt. Şeeriñe qayt. Doğğan şeeriñe da. Aqmeçitniñ, Aqmeçitniñ gülbağı seni gece-kündüz bekley. Men çalam, eki qızçıq yırlay sanada, akkordeon çala. Yarıq töpeden kele da. Baqsam, bütün oturğan, seyir etken adamlar yavluçıqlar çıqarıp, közyaşlarını sileler. Sensiz öksüz olıp qaldı yüksek dağlar, Kökte söndi yıldızlar. Mına böyle türkü. Peyda oldı yani dünyada, vatan, dünyağa vatan asretligi insanları. Sen, sen vatanıña qaytqan soñ öz niyetleriñe nail olacaqsıñ. Ya, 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 ya. Ana o kontsertten soñ meni çağırdılar da kerekli yerge. Bir gece tuttılar meni anda. Ne çünki öyle dediler. Soñ sabasına men ayttım, kimniñ oğlu olğanım. Babam, babam ana anda ğayıp oldı, psihuşkalarda, şeylerde. Aysa endi ekinci nesilniñ de nevbeti keldi ğaliba. Endi bizlerni oturtacaqsız mında, Özbekistanda. Şay etip, olar meni çıqardılar andan. Babamnı reabilitatsiya yaptılar, 58 senesi. Mına böyle. Anam, anam ğaripçik meni ne dey edi, Balam, sen babañnı körersiñ ebet, lâkin babaña oşasañ, yahşı olur edi. Nerede kördiñiz babañızı? Babamnı körmedim men. Babamnı anam ögretkeni kibi kördim. Aha. Gecelernen ay nur saçqanda, mına ayğa şimdi babañ da baqa. Sen bütün niyetleriñni, fikirleriñni ayt, babañ eşiter onı. Ana öyle östim men. Kündüzde küneş kibi, e? Kündüzde küneş. Yani Siz içün babañız ne edi? Siz içün anañıznıñ hatırlavlarından, sözlerinden. Ebet, anam babam aqqında er bir ana şaydır. Tek yahşı-yahşı levhalar ketire edi. Seniñ babañ bile yapmaz edi, sen mına kördiñmi, mına bile yaramazlıq yaptıñ. Babañ iç bir vaqıt begenmez edi öyle şeylerni. Şay etip terbiye. Yani o hayatta kibi siznen, yani hayatta kibi yaptı anañız. Endi men ebet büyüdim, er bir şeyni añladım. Qırımğa qaytmaq menim eñ esas vazifem edi, eñ yüksek seviyede qayttım. 87 senesi. Lâkin ondan aldın 83, sekseninci sene kelgen edim. Bardım mına bu rehberler evine, Sovminge. Onıñ müdiri bile dedi maña, Vot vas partiya poslala tuda, tam i jivite. Yazıcılar Şakir Selim. Yunus Kandı, Riza Fazıl, mına bularnen episinen men tanış edim. Em de mında Qırımğa kelgen soñ bir danesi Şakir Selim ayttı maña, Yaqub, dedi, sen irade sözüni bilesiñmi? İrade, menimce, dedim, bu, ğaliba, sila voli, can taqatı, can küçü, inam. Ana öyle bir teşkilât yaratsañ yahşı olur edi. Sen adamlarnen yahşı añlaşasıñ. Ana şay etip teşkil ettik. Fikirleştim soy Demek İrade teşkilâtınıñ adı oradan qaynaqlanıyor, e? E. Aha. Fevzi, Fevzi, rametli Fevzi Yaqubov da. O menden bir yaş, yaşı bir yaş büyük edi. Aqranlar kibi laf ete edik bizler. O da ayttı, eger başlasañ, men qol tutarım. Saña konferentsiyalar keçirmege, mına bizim zalımız, odalarımız sizler içün er vaqıt açıq olacaq. Ana, Vatanımıznıñ belli küreşçi insanları maña ilham berdiler, taqat berdiler. Evet. Ve qol tuttılar. Ey, maşallah. 99 senesi, 1999 senesi 27 dekabr künü tesil olundı İrade. İrade cemiyet teşkilâtı. Yaqup ağa, bulen sual peyda oldu. Bu İrade cemiyetiniñ Ğayesi, vazifesi nedir? Em ne qadar insan bu işte qol tuta sizge? Evet, ne qadar üye var? Teşebbüsler neden ibaret? Onı aytıñız. Añladım. Ümer İpçi apiste olğan, türmede olğan vaqtında, GULAGda bir mektüp yollay. Ana tilde yazılğan, anda böyle sözler bar, Biz öz halqımıznıñ ayırılmaz, parçalanmaz keseçiklerimiz. Mına bu sözler öyle de siñdi menim damarlarıma, yüregime. Ana o menim içimden nur saçqan kibi. Soñ men dedim, yañlız men bile ömür keçirmedim de. Menim bütün aqranlarımım, bütün halqım. Halqımız. Evet. Şu babalarımız da öz vaqtında çoq küreşkenler mına bu Qırım ASSR peyda olsun dep. Çoqsularını apiske alıp, atıp öldürip, mına bile Qırımdan qaçırtıp, pek darmadağın etken ediler halqımıznı. Lâkin Allağa şükür, mına kördik, kördik Krımskaya ASSRni. Amma bara-bara biz de şu vaziyette qaldıq. Qaldıq, evet. Em de ondan da ağır. Çet topraqlarğa alıp kettiler bizlerni. Çöplük kibi taşladılar anda. Çöplükten de tereçikler öse, urluqlar saça. Amma işte çöplük degil edi de işte. Olar onı kibi yapmaq istediler, amma olmadı. E, olmadı. E, asıl evlâtlar olduğımızı isbat ettik yani, Ebet. inşallah. Soñ bizlerin de yüreklerimiz, közlerimiz açıldı. Biz öz ara er vaqıt bu meseleni laf ete edik, Qırımğa qaytmaq meselesi, çünki o bizim Allahtan berilgen topraq. Emanet. Emanet. Sen kimniñ oğlu olasıñ dep soraylar köyde. Tanımaylar, yaş nesil öse de. Evet. Soñ mına yaş kele, qart soray, sen kimniñ oğlu olasıñ? Felân adamnıñ oğlu olam. Maşalla, bilem, babañ yahşı adam edi. Ya, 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 ya. Ana, men de ana öyle. Soray ediler menden, kimniñ oğlu. O, men öyle adamnı tanıyım. Bizler onıñ yubileyine de barğan edik, qartlar ayta. Ya. Ana, şay etip, bizler ana, dedeler, baba, dedelerimizden nümüne alıp, kene qoşuldıq, küreş yattıq, halqımız evine qayttı. Lâkin evge qaytmaq qolay degil. Ya. Can qudreti, can taqatı kerek. O da irade deyler onı. Ya, ya. Allahqa inam barmı sende? Bütün teniñnen, eger sen şu meselege inansañ, ana onıñ iradesi bar deyler. Evet, iradeli insan, iradeli millet. Ebet. İşte bunlar hepsi metanetin içinde. Ya biz Qırımğa kerip, kelip az küreşmedik. Ebet. Töpemizde özümizniñ damamız olsun, qorantamız össün, balalar össün. Allağa şükür, keldik, o künlerni kördik, 100 yıl ola yatır bizlerge. Öyle qanun çıqarılğanı Lenin imzasınen, kim olsa olsun. Lâkin bizlerge öyle imkân berilgen edi. Em de biz özümizni kösterdik. Ükümetimiz olaraq. Bizlerniñ cesaretli yigitlerimiz bar edi, cenkte iştirak etken. Ya, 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 ya. Qahramanlarımız. Amet Han Sultan degende bütün dünya añlay kim olğanını. Evet, evet, evet. Sevgili dostlar, Yaqup İpçi, İrade teşkilâtı, işte bugünkü hayatı aqqında bir kiçicik levhayı seyir eteyik, ondan soñ subetimizi devam etemiz. Yıllarnen inkişaf etken İdare cemiyet teşkilâtınıñ reberi Yaqup İpçi bugün de şu cemiyetke öz issesini qoşa. Bu cemiyet 1980-nci seneleri çalışmağa başladı. Bir sıra maqsadlar peşinden yürip, müsbet neticelerge irişti. Yaqup İpçiniñ fikrine köre, halqımız öz aq-uquqları içün küreşmek kerek. Öz vaqtında Ümer İpçi yapqan işleri bugün de bizim yaşlarımızğa pek kereklidir. 1999 senesi on sekizinci yanvarda men Taşkentte akademiya yanındaki mahsus sovette Ümer İpçinen bağlı kandidatlıq dissertatsiyasını qorçaladım. Ve men mahsus Qırımğa qaytqan soñ Qırımtatar edebiyatı adlı kitapçıq çıqardım, ğaliba 1995 senesi, o yerde Ümer İpçiniñ o zamanda belli olmağan beş ikâyesini kirsettim. Bugün de Yaqub ağa sağ olsun, onıñ oğlu ayrı eserler toplamını çıqardı, ayrı kitap. Ümer İpçi ve onıñ kibi da başqa klassiklerimiz aynı şekilde repressiya olunğanları içün bugün de pek çoq qaranlıqta qalğan şeyler bar. Babasına oşağan Yaqub İpçi yaşlıqtan çoq basamaqlardan keçken edi. İnsanlarğa işanç ve babası ögretkeni Yaqub ağağa daa da küç bere. İstidatlı insanlar er vaqıt bizim aqlımızda qala. Qırımtatar tilini kötergen, öz milletine küç bergen insanlar çoq degil. Şunıñ içün biz, yaşlar, bunı bilmek ve böyle insanlarnı ürmet etmek kerekmiz. Men bugün levhalarda iştirak etken insanlarğa can yürekten büyük teşekkür bildirem. Sağ oluñ, siz de sağ oluñız, teşekkürler. Sağ oluñız. Yaqup ağa, çoq sağ oluñız. Pek balaban iş alıp barasız, men bellesem. Bugünki künlerde bunda bizim Vatanımızda dan da küçlü olmasına, bu yaz yaş nesillerimizge, vatandaşlarımızğa nasıl tevsiye berersiñiz? Aytıñız. Sağ oluñız. Ebet de, bizler hiç bir daqqa, hiç bir daqqaçıq Qırımnı göñülimizden çıqarıp, yüregimizden unutıp, aqımız yoq. Öyle yapmaya. Em de tek aqımız degil, etip olamaymız onı. Evet. Bizler içimizde em Vatanımız, em Vatan sevgisi, em Qırımnıñ kelecegi, bugünki mına bu yaşlar, qartlar bizim qolumızda. Eger bir qoranta olaraq birleşip, bir-birimizni añlap, bir-birimizni sevip iş etsek, onda bizim halqımız, ebet, iç bir vaqıt yolunı coymaz, Qırım mıtlaq bizimki olacaq. Evet. İnşallah. Kelgenler, musafirlerge quvanacamız, kelsinler. Evet, elbette ki. E, Biz her vaqıt misafirperver Göñlümiz olduk. açıq. Şay. Biz her vaqıt insan ve misafirperver olduk her zaman. Şay. Ata-babalarımız bize onı ögretmedi mi işte? Aysa, aysa. Evet, Amma evet. saibi de, Vetanımıznıñ saipleri Ana, olmaq çıqmaq Saipleri kerekmiz. olmaq kerekmiz bizler, çünki eger evde, evde baba olmasa, Ev olmasa, qorantada ev olmasa, soñ o bahtlımı o qoranta? Yoq, elbette ki. Ana halq da ana öyle. Bizim evimiz Qırım, bizim babalarımız, bizim inamımız, Allahqa inan, inam bar bizlerde. Em de bizim dedelerimiz yapqan işler bizlerni olar da ilhamlandıra. Onıñ içün biz öz halqımıznıñ ayırılmaz, parçalanmaz keseçiklerimiz. Evet. Ana onı kimse unutmasın. Evet. Men bu yaşqa kelgen insan, Allah sağlığıñızı versin. Sizlerge öyle, öyle bir tavsiye, tavsiye evet, etem. Elbette. Evet, burada çoq Em insanlar. işlerimizni devam eteyik, yüksek seviyede, evet. Evet, Ana evet. şay, yüksek derecede. Hocam, hocam, burada bir, men bunu demek isteyim. Size evveli çoqtan çoq teşekkürler. Halqımızın adından, telekanalımız adından, özümüzün adından size çoq çoq teşekkür. Burada çoq insana baba gibisiniz. Çoq çoq insana qarbaba gibisiniz. Ve torundan torun, sizde Qırım bütün gençleri torundan torun gibi siz içün. Siz de bizim ocamızsınız. Sevgili dostlar, programmamız sonuna geldi de, men de bunu demek isteyim ki, insan tıpta, medisinada çalışır ya da ki her türlü fen, ilim, işte diniy taraftan ne iş olsa olsun, nasıl meslek olsa olsun, işte sanat olur, işte tarihçi olur, farkı yoq. Kim ne iş yapsa, şimdi hocamızın dediği ona geldi ki, işini en güzel derecede yapsın ve vicdanen yapsın, bir Müslümana, bir Qırım Tatara lâyıq, adına lâyıq olsun, en ileride, en güzellerini yapsın, en ileride olsun, ileriki saflarda olsun ki, biz böyle olup da bir yaqadan baş çıqaraq, gelecegimizi, parlaq gelecegimizi evelallah, elbette ki, qurarıq. Ve şimdi bu küreşin içindemiz biz. İrade Teşkilâtı da böyle, Yaqub ocamız da böyle, bütün büyüklerimiz öyle. Şimdi gençlere ne tüşe? Bunu güzelcesine devam etmek. Daha da güçlü devam etmek. Öyle değil mi? Şay. İşte onun için sevgili dostlar buna davet ettiği hocamız. Biz de programlarımız tek arzum vatan programlarımızda buna hizmet ete. Gelecek programlarımızda görüşmek üzere Allah'a emanet olunuz diyeyim. Dan bir kere tekrar çoq sağ oluñız Yaqup ağa. Sayğılı teleseyirciler, kelecek efirimizgece salıqnen qalıñız.